shout out sa SB Ballers. Ipago. Pakyo kayo lang. Pakyo. Iniingal na. Listen. Tayo pa. Iniingal na si Manny. Hoy, nakita ko na yung ano. Ganda ng view mo, oh. Natakpan na agad ng bahay. Listen. KJ ang puta. Ayan. Okay na. Gagawag ka sumama sa liwanag. Ayan. Oh, ganda. Oh, parang tanga lang, oh. Darwin, shout out. Goodbye ka naman. Padyakan mo. Ah, lakas, oh. One hand. Walang palit-palit, oh. Yan si Manny. Isang special child. Vincent. Shout out sa mga retarded. Fuck you. Five. 2024? 5. 25. Ganda, guys, oh. Chameleon, boy. Pangit lang na mayari dun, oh. 4, 3, 2, 1. Go. Walang panggit. Yes, my dear love guru. See you. Walang panggit daw. Hoy, walang panggit, ha? Walang panggit, si Manny lang. Hoy, panggit, hindi pangit. May chick.